Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Mari kita memahami sedikit tentang keberadaan makhluk-makhluk ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Kita harus sadari bahwa setiap makhluk ciptaan Allah Masing-masing membawa manfaat untuk kehidupan semesta Begitupun dengan keberadaan kucing di sekitar kita Sebenarnya kebahagiaan dan penderitaan seekor kucing mempunyai makna tersendiri bagi orang-orang yang ada di sekitarnya Semua makhluk yang ada di bumi ini adalah ciptaan Allah yang senantiasa berzikir dan berdoa kepada Tuhan yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kucing adalah salah satu hewan yang berdoa kepada Allah untuk orang yang sudah berbuat baik kepadanya. Untuk itu, jangan sembarangan memperlakukan kucing ketika bertemu dengan mereka di jalanan. Jangan merasa risih atau tak enak saat kucing meminta makanan di saat Anda sedang makan. Jangan sampai mengusirnya tanpa memberi sedikit makanan untuknya, karena sedikit makanan saja, kucing akan selalu mendoakanmu. Doa kucing terlantar untuk orang-orang yang berbuat baik kepadanya lebih mustajab, terutama ketika mereka dalam keadaan kelaparan. Dalam keadaan demikian, kucing akan mendoakan akan kelancaran rezeki kita, kelancaran dalam segala urusan dan bahkan agar kita mendapatkan banyak pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kucing juga merupakan hewan kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka saat kita berbuat baik kepadanya, maka Allah akan membalas dengan kebaikan yang berlipat-lipat kepada kita. Terlebih jika kucing mendoakan juga setelah menerima kebaikan dari kita. Maka yang kita dapatkan akan berkali-kali lipat. Hal ini sesuai dengan janji Allah dalam Quran surat Al-An'am ayat 160 yang berbunyi Barang siapa membawa amal yang baik, maka baginya pahala 10 kali lipat amalannya. Dan barang siapa yang membawa perbuatan jahat, maka dia tidak diberi pembalasan melainkan seimbang dengan kejahatannya. Sedangkan mereka yang sedikit pun tidak dianiaya atau dirugikan. Dalam sebuah hadis qudsi juga disebutkan bahwa setiap kebaikan yang dilakukan oleh seorang hamba bukan hanya dibalas satu kebaikan yang semisal. Namun karena kemurahan Allah dibalas dengan 10 kebaikan bahkan bisa berlipat hingga 700 kalinya. Bahkan jika hanya bertekad untuk melakukan amalan baik namun ada halangan itu pun bisa dicatat sebagai satu kebaikan. Dalam Islam kita memahami bahwasanya sebenarnya binatang juga bisa bicara. Hanya saja manusia ditakdirkan tidak bisa memahaminya. Tapi sebenarnya binatang seperti kucing senantiasa bertasbih dan bisa juga berdoa Hanya saja kita sebagai manusia tidak bisa mendengarnya Ada 3 doa kucing untuk orang yang memberinya makan dan berbuat baik padanya Yakni 1. Kucing berdoa untuk kelancaran rejeki Pintu rejeki akan terbuka bagi yang tidak merasa terbebani saat memberi makan kucing Rezeki akan mengalir seiring dengan pintu rezekimu terbuka. Kamu akan dipermudah dalam mencari rezeki berkat doa kucing kelaparan yang sudah kamu beri makan. Kucing berharap rahmat berupa rezeki benar-benar bisa didapatkan. Hal ini tentu bagi kucing merupakan suatu balas budi dari kebaikan yang telah ia terima. Oleh sebab itu, kucing yang berterima kasih bisa saja akan mendoakan Anda. Misalnya saja, ketika sedang di jalanan, kemudian Anda mendapati kucing yang sedang kelaparan, setidaknya berikan kucing itu sedikit makanan, karena kucing tersebut mungkin sedang kesulitan mencari makanan. Ketika kucing tersebut merasa senang karena telah diberi makan, maka ia akan mendoakan Anda. Kalau Anda tidak percaya, coba saja rutin kasih makan kucing, pasti akan ada hal yang Anda rasakan. Seperti rejeki lebih dilancarkan dari sebelumnya, kedua kucing berdoa agar orang yang sudah berbuat baik kepadanya selalu dimudahkan dalam segala urusan. Tak henti-hentinya, kucing akan mendoakan majikannya agar dimudahkan dalam segala urusan, seperti yang diketahui bahwa kucing akan berharap tuannya selalu bahagia agar kucing senantiasa dikasihi dan disayangi. Setidaknya, perlakukan kucing dengan sebaik mungkin. Jangan pernah menelantarkan kucing, utamanya adalah kucing yang berada di jalanan dan tidak memiliki tempat tinggal. Ketika suatu hari dalam posisi tidak mampu memberi makan kucing, maka selayaknya perlakukan kucing sebaik mungkin, walau hanya dengan menyediakan air untuk minum kucing, memindahkan anak kucing ke tempat yang teduh atau walau hanya membantu menyeberangkannya. Apalagi ini hewan kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan Rasulullah pernah bersabda, pada setiap yang mempunyai hati atau jantung yang basah atau hidup itu terdapat pahala kebaikan dalam berbuat baik kepadanya. Hadis riwayat Bukhari. Kebaikan yang kita dapat bukan hanya soal rezeki uang saja, bisa saja Allah membalas kebaikan kita dengan cara memberi kelancaran dalam segala urusan. Ketiga, mendapatkan pahala: segala amal kebaikan yang diniatkan ibadah dan hanya ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan memperoleh pahala yang besar, sama halnya dengan memelihara atau memberi makan kucing. Maka, kucing akan merasa senang dan mendoakan majikannya atau orang yang telah berbuat baik kepadanya. Niat yang tulus dan ikhlas akan membawa sisi orang untuk memperoleh kebaikan. Begitupun, ketika sisi orang memiliki sikap peduli dan rasa tolong-menolong terhadap semua makhluk ciptaan Allah, yakni manusia, hewan, bahkan tumbuhan, maka orang tersebut akan mendapatkan pahala kebaikan. Oke, pemirsa yang budiman, itulah balasan kebaikan bila kita berbuat baik kepada kucing, terutama kucing-kucing kelaparan. Karena doa seekor si kucing kelaparan lebih mustajab dari doa satu jamaah manusia yang kekenyangan. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.